Chioma Adeleke, you be update dey circulate, dey trend from one blog to blog as we dey talk, my people. After VDM don come talk about UB recently, the one of the crew member of David na be UB, the one wey be nanny to Chioma. Recently, una know say VDM come drag the guy. Based on him na, oh, him dey hold everybody. But before you know, instantly, I come out, come tell una say, wetin UB dey do with David wife? A lot of people, Gistlover don talk tire. At point, David sack this guy. Now, see one humiliation video wey dey trend. Even this video, na one blog wey claim say him love David. Kitty Juice, wey dey carry David like say na him pikin. Na him go fetch for the video come out o. Na the video wey David take dey performation ground the day wey him do birthday recently. Chioma and David, Chioma and his stepdaughter, all of them come dey together with Israel. As una dey watch, make una click una eye into the video, make una dey see how Chioma take sit down with her handbag on top of her lap. Her phone come dey inside her kpekus. She just keep the phone near her kpekus. UB get up from where he sit down. He no only carry Chioma handbag from him lap, instead UB carry hand go where Chioma kpekus dey, go pick the phone. Now the video don begin dey circulate. The so-called 30BG gang, now they dey ask question say which play reach there. Yeah, you know why I say so-called 30BG gang? Some of these people, when you begin dey talk wetin you dey see, they go, eh, eh. Now, na dem dey cry for the video for IG. Go comment section. Under 5 minutes, the video don carry weight from Kitty Juice blog. No be comment wey dey when they dey drag Chioma. Who dey drag am now? Na the same 30BG. All of them now, I even see one dey talk about me, say, ah, shebi this girl wey they dey call Unique talk about this thing last week. I say, hey. I come even click reply to the person, say, ah, you sef know me. I said it. Say make we no come see Ojere inside this whole nanny, nanny, nanny. Because this kind guys, if e no be former, Chioma no go just stoop that low for this guy o. But people like this, ogume na im dey take dey waka. Wetin David drive this guy for recently, about this early this year? No be because say David go don pay this guy salary finish. Chioma go from David bag dey wallow ego. A lot of ego dey enter this guy account. When David come confirm, na David say, like he no understand o. He na small say the money dey. Like no be once, no be two, continuously. How? Why? Chioma no fit explain. Na im make David first sack the guy. Only God know how they take return am back inside this summer. Summer wey just pass. Period of June, July. My people, make una see o, even Kitty Juice dey ask question now, say he no understand o. Bag na women dey fond of bag to dey carry bag around. So you wan even take the bag, you no even say, ah, mama, make you tap am for lap, tell am say make you wan help am hold the bag. So your nanny level don reach to this extent to dey chook hand for married woman. Left, you know, between left, go take phone. Where he carry bag, you know, that one no bother me o. E no bother online o, 'cause na lap the bag come dey, he go carry am. But where he go take phone? Because as Chioma take sit down, the phone come just go inside there. Una know. He just chook hand from there, go take phone. If una see the comment section, VDM was right, and me, Unique, I was right. Rate mama. I said it. I said, this guy, eh? If David David don carry am comot from im wife body. Hey, make God no let us see shame and disgrace o. Even this video alone, go see comment section wey people dey put. Under how many minutes, like I said, comment section just long. All of them dey ask say which kind play reach this one? Wetin dey worry Chioma? How come Chioma no warn am make e no try am again, or rather steal? 'Cause Chioma just believe say na normal. Now that's why I tell una say this set of people, ogume na im dey take dey work. Everything wey dem go do, you go dey see am like say na normal. I go just sit down finish, right? One man wey claim say na nanny, e no go only pick my handbag for my lap, between my lap. E go just chook hand go the end of my lap where my phone dey, go take am. Ah, make una come across this video, judge this matter well. Not because, 'cause that's why I like IG commenters. Dem no care whether dem be 30 BG. Dem no care whether dem love this one or love that one. If the matter come, dem dey talk am the way wey e be. Na only yes some people dey do ode. If you know say you be ode, no click on this video, waka pass. 'Cause the truth must be said. If na VDM talk am now, una go say, "Hey, na truth." Na the truth me sef dey talk here. Go online in-law now, go IG, go meet Cutie Juice wey carry am come out. You can even see im logo on top the video. Na just barely hours ago, Cutie Juice carry am come out say e no understand o. Women dey love to carry bag follow body. How come you wan collect the bag, collect the phone for inside im kpekus? You no even type am first. Ah, that kind thing, you need to type am say, "Ah, madam, bring the phone and the handbag, make I hold am." No, the audacity was so high to the extent the guy just chook am inside David food. He wan collect phone come out. Forget the fact say he wear clothes. Hombre, por favor. Even if as that, for public like that, when camera dey everywhere, no be camera capture am now. I don waka dey go, I don talk my own. Bye. Chioma, be careful of this guy o. You might just like, 'cause I know say Chioma, to me, I see Chioma like person wey dey love. You know, e dey like you go even see the way wey e take dey play with Israel. E just take them like family. But some of these, wetin I go call person like Yubi. Ah, Yubi story, eh? Shebi we no gree make VDM open mouth against Yubi daddy. If to say he open mouth, maybe for close to Chioma. 'Cause VDM talk am to the extent say if una hear wetin Yubi dey do, I don waka dey go. VDM, you were right. And me too, I was right. David, better carry your wife come run from this guy. Because if una, that stain of Ado, if e don near person, don finish. Most especially with all this kind of proof. If people talk and follow you with mouth, dem no get proof, e good though. But with evidence like this, say the boy don dey chook hand for person. Uncle, no let am near your wife o. E go kpai that relationship. David, run from this guy. I no know why David dey carry a Samagwan people dey follow body.